Amuyo kadi kakailyan ati formal education dito Pilipinas ket inrugi dagiti kastila. May bagbaga aday ito iti maysa kadagiti nasaya at atawid manipod kadagiti managsakop iti dagiti adu a negatibo a pagteng anay marka iti pakasaritaan ti pagilyan tayo a Pilipinas. Adda parang ni Anjel Kim Pengosro. Idi Mayo 20, 1865, nang ipaulog ti Spanish Crown iti Royal Decree, anang papigsakan ng Palawa kadagiti reforma iti edukasyon, anayam amo iti 2 tawen babaen iti Historic Educational Decree of 1863. Ti 1863 decree ket sigudon na sistema ti libre ken compulsory elementary education iti intero a pagilyan. Nabilin ti tunggal ili amang maintainer iti di kumurang amay sa a primary school para kadagiti lalaki ken maysa met para kadagiti babae. Ditaan nakita dagiti otoridad ti Espanya asaan nga umdas ti pananglukat laeng kadagiti pagadalan. Adu dagiti ili nga wanan kadagiti nasanay a manursuro, materyales iti pagadalan ken organisado a panangimaton. Ti 1865 decree ket nang ikagumaan amang risut kadagitoy aparikot, babaen iti panangpatibker iti Educational Administration ti pagilyan. Ninamnamat ti Espanya a dagiti reforma ket mangpataod kadagiti edukado a Pilipino a napudno iti Espanya. Patyen dagiti opisyal ti Espanya at ipanagbasa, panagsurat ken panagadal ket mangpapigsa iti panagturay, mangpasaya at iti produktibidad ti ekonomiya ken mangisaknap iti kultura dagiti Espanyol iti Pilipinas. Nupay kasta, dagiti reforma ket nang pataod kadagiti saan a pabor kadakwada a pasamak. Immado dagiti Pilipino a nakagun-od iti edukasyon, timmaod dagiti ilustrados. Anang irugi iti reforma iti gobyerno. Karaman da Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna, ken Graciano Lopez Hayina. Intandudo dati Filipino nationalism. Ipalagip dito a sitwasyon kada tayo tibilin at ti edukasyon ket bileg. Nupay saan nga amin ket maadal iti uneg ti pagadalan. Dito'y Pilipinas, nagbalin at tawid ti kaadwan ti panagadal awagas iti panaglungaw iti biag. Nupay, sabali ti makuna nga educated but not learned and learned but not educated. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.